Re Qhalasi number 57 mme ke ntse ke potoloha utlwa maikutlo a ba teng sebokeng mona, mme ke lemoha hore eo ke nang le yena ke setho sa komiti ya lekala moholo wa ka. Ntate Ya go itlhalosa e ka re o motlatsi wa modulasetulo. ke mongodi O mongodi wa lekala lena la ha lekge lebitso la ka ke Qhalasi Mosotho ntate. na le batho wa lekala le o ke la Mosotho la isa ke Ha lekgema. ha Ha lekgema ntate. Mosotho bue ntate le batho wa ke ha ha lekgema ha lekgema ntate ene ba itse jwale o mongodi mono le kana ke mongodi lekaleng ntate. ntate ntho e nkgahlang haholo wena ke hobane ke o tsebella toropong kwana o le ofisiri e kgolo ya mmuso wa Lesotho ebile nakong yona ena eo ntate Mokgotsi yana sa le pusong. Na ha o sheba mohoo wa hae ntate, o sheba dikateng tsa ona, o le ofisiri e sa tswa phomolo ya mmuso, o bona e le mohoo o ka re pholosang le setjhaba sa Basotho? Ka nnete ntate ke mohoo o motle haholo. Ha motho o sheba o bona o batla o pharaletse o amme dintlha tsohle tseo setjhaba sena sa Basotho se batla hore se fumane ntshetsopele. Ha o sheba ke qala fela ke bona o kene ka hare ho lelapa, ke mohoo o keneng ka hare ho lelapa la Mosotho e mong le e mong, hore na Mosotho ka hare ho lelapa la hae e leng dintho tsena tseo manyesemane a reng ke di-basic needs. O kene ka hare ho lelapa lenonong o a bolela hore na o tla tla o ntlafatsa lelapa ka tsela ya mofuta ofeng, batswadi le bana. Ha o tswa moo o boela o pharalla, o kena ka hare ho motse, o kena ka hare ho di-ED moo dintlafatso di etswang hona teng. O a bontsha hore na meralo ya o tla sebetsa ka ona ke ya mofuta ofe. Ha o tswa moo o boetse o pharalla haholo, o leba ka hare ho setereke, o akaretsa mabatowa a ka hare ho setereke hore na dintlafatso tse tla etsahala ke tsa mofuta ofeng. Motho o qolla dintho tse fokolang fela ntate Ramanyana, o qolla ditaba tse etsahalang tse o bonang ditsela. O sheba taba ya temo, o sheba taba ya hore na bana ba tla ruteha ka tsela ya mofuta ofeng hobane bokamoso ba bona ke ho ruteha. Ditaba tseo kaofela ha o di sheba wa elellwa hore mohoo o tsepame ho tsona, hore batho ba phelang ka hare ho mabatowa kaofela ba atlehe bophelong ba bona. Ntho e ke e ratileng ke mane moo ke qadileng ntate, ke re o qadile ka hare ho lelapa, wa tswa wa ba wa kena kwana mabatoweng moo dintlafatso di pharaletseng hona teng ka makala a mmuso ka kakaretso. Ho na le ditaba tse ding hape tse etsahalang tseo mohoo ona o di bolelang, ke sehlohlolo sa bophelo moo batho ba baholo jwale ba fihlellang qetello ya bona ya bophelo. Mohoo ona o ama ngwana ho a tswa ho leqheku le seng le ya lebitleng ka la hosane. Ditaba tsena tseo di buang ntate e le taba tse monate tse phuthetsweng ke mohoo. Ha ho se ho tluwa phethahatsong ya mohoo, e tla ba taba ya bahlanka ba mmuso, mme o ile wa ba mohlanka wa mmuso ka nako e telele ntate. O bona e le mohoo o bahlanka ba mmuso ba tla utlwisisa, ba kekeng ba tla o tswa tlase ya ba Mathibedi o entse ditshepiso tse monate setjhabeng se bile se mokgethi. Jwale re ha fihla mane ebe o thulana le mokwallo o bitswang bahlanka ba mmuso, o bona jwang? Ka nnete potso ya bohlokwa haholo ntate. Ka nnete boholo wa bolela bahlanka ba mmuso boholo ba bona morao tjena e se ba mokwallo wa ntshetsopele tse ka mofuta ona. Nakong eo rona re neng re le tabeng ya bosebeletsi ba mmuso, o no sa tsotelle hore na o lehlakoreng le feng, empa mohoo ofe kapa ofe wa mmuso ha o no fihla wa lekgotla le busang ka nako eo, o no le phamolela hodimo o sebetsa ka yona.
empa bahlanka ba mmuso hona jwale tjena ba na le bothata. Empa nna ke ntse ke re ntate, ha taba ya mmuso ha o kena tshebetsong, eba ntate Mathibedi o wina dikgetho, o tla ile tonakgolo, taba e tlamehang hore sebetso ya pele ke discipline ya basebetsi ba mmuso. Ba tlameha ba tsebe hore ha ba etsa ntho e sa fosahetseng, ho na le kgato. Bothata ke ba melao e beuweng eo ho bonahalang bahlanka ba mmuso ba itshireletsa ka yona. Mohlanka wa mmuso wa utswa a senye, ha a qeta ho senya o a tseba hore ho na le molao o mo sireleditseng, a ke ke a lelekwa mosebetsing ka kwantsho. Mme taba eo e tlameha ho qala parlamenteng mola, maparlamente a bone hore ditaba tseo kaofela di a etsahala. Ke a tseba taba ya potso ya bohlokwa ke ya hore na nakong ena eo ntsong ho etswa taba ya melao, ho lokiswa ho etswa taba tsena kaofela, na tshebetso yona e tla be tsamaya jwang? Nnete ke hore batho ba ikarabellang ho bahlanka ba mmuso ha ba lokele hore ba be le letswalo la ho disiplina bahlanka ba mmuso. Ba nke kgato ho disiplina ke ho kgalema. Ho kgalema ntate, le ka tsela tsa hore ho be le action e nkuwang. E ska ba ho kgalema ka molomo fela, empa motho ha le jwalo a behellwe ka thoko ho mosebetsi. Mme ha a behellwa ka thoko ho mosebetsi ya taramanywa, a se ka behellwa ka thoko ho mosebetsi hore a dule lapeng jwalo ka ho etsahala morao tjena, ebe jwalo o ntsa fuwa moputso wa mmuso. Ho na le taba e kileng ya etsahala ntate, mme le hona jwale e ntse e etsahala. Ke hopola haholo ka lefapheng la puso ya dibaka, letona ne le Pontsho Sekate ka nako eo. O ile a leka ho etsa jwalo ka bahlanka ba neng ba sa ikobele mosebetsi di-counseleng. Ba ne ba ya kgotla fela batho ba fihla ba fumane taelo ya lekgotla e etsang hore ba kgutlele mosebetsing, ebe ba ituletse moo ba tswela pele ka ntho eno e ba batlang ho etsa. Re bua le wena tjena ho na le nyewe ka kgotla ka mane ya mookamedi wa sepolesa, ke tseba haeba ha o leseding la yena moo tonakgolo a reng mookamedi wa sepolesa a bolele gona ke hobaneng jwale a ke ke a behellwa ka thoko ho mosebetsi. Bakeng sa ho araba lengolo leno, le yena o ile lekgotleng, mme nako eo a neng a e baletswe e se e fetile. Ditaba tseo re tla dipota kae ka thoko? Ntate Mokgotsi o tla dipota kae? O tla di feta jwang hore o tla di ya ke gona potso itse ya ntate ka nnete ntho ena eo thweng ke democracy ntate ka mantladi e fasitse babusi matsoho. Ha e ne le hantle makgotla le ona motho o sontse o ipotsa hore na e se ka tloya ba makgotla le ona a na le influence ya dipolotiki kae ka, hobane haeba motho o fositse o tlameha hore ho foseng wa hae ho bonahale hore hlile o fositse, a yo ikarabella maikarabellang teng hore ha a fosa jwale a tla kgutlele mosebetsi. Empa ha lekgotla le ka fihla la ema taelo ya mookamedi mosebetsing, ke ntho yane ke itseng melao. O jwale wena o re ha a fihla a bona diphoso dikgaello mosebetsing haholoholo tsa ka mabolo o seng dikgaello mona moo batho ba sitisang phethahatso ya mohoo ona o reng o moo, a nke motho eno a mo tsebele ka thoko. Hantle ntate, ha motho eno a ntse a matha makgotleng, a mathe makgotleng a le thoko ho mosebetsi, makgotla a tla nna mo kgutletse mosebetsing ha e ba tlotse ha a qetile nyewe ya hae, e seng motho a kwase jwale a ba fuwe court order ho thudula ka mosebetsing ka court order. Court order hore mono makgotla nna ha kore ha be le setjhaba sena toka ka tsela ya utlwahala. Molo wa ka seboka sentse se tswela pele ke ha ke rate ho tlo fetwa ke ditaba tsena. A bo mphe mantswe ya hao e ka bang utlwa e ka re a salla mo di sa o botsang. Ntate ka nnete ke mpa ke bontsha thabo ya rona fela ntate ya hore moetapele wa rona o hatile ka hare ho lekala la rona, mme re thabile haholo re tlo tla re utlwa mohoo a o manolle le setjhaba sena se utlwe. Jwale re tle re tsebe hore ha re tloa mona le rona re o koba ka ona mohoo onana re tswele pele mosebetsi o etsa. Nna ntlha ya ka ya ho qetela e amana le seo ke se utlwa ga batho ba ntse ba ipolela mona ba re ke ba lekgotla la puso ya dibaka la Mashaleng. Ke re nke ke utlwa gona taba eo ya Mashaleng e bolela eng? Ke Mashaleng ke
Idi ena ya mashaleng e re eletswe ka sebaka ka hare ho lebatowa le ho na le moo ho nang le mashala. O haeba ho na le moo nang le mashala ho se lekane. Nna ntate ke thahasello ya hao le ya ba haeno moo hore ha ntate mokgotsi a ntse a re re batla re etsa merafo ya ditaemane, re batla re etsa merafo ya metsi, bua ka merafo ya metsi. O ka rata hore a re mona Qhalasi, mona Qhalasi, re batla re etsa hore morafo ona o e sa le rona bang re hlaha re ntse re jwetswa ka ona o ke o sebetse. Ka nnete ntate ho jwang, ke a hopola hore letona la dirashwa ntate Qo o sa kile a ka le etela sebaka sena. Mme ntate a Mainwane ke na le lekunutu leo sa le ke le bolellwa ke monnamoholo wa kgale ya eo a reng mehleng ya bona ya nako ya BCP kwana e kile ya re ba bora metsi ya ba ho kubuluwa oli sebakeng sena ka ho Qhalasi ka mo. Taba eo la ka e qhatsetsa ba fitileng ke ka toropong ka mona ntate. Sebaka seo bile ho hauwe kereke hona jwa ditjena ho so. Empa ke ditaba tseo re tla re di bolela kaofela. Jwale morafo ona wa mashala ona ka nnete tle re rata hore hobane o so o shebuwe ha e sa le ho ditsibidi yatla tse etsang di-survey. Re lakatsa hore o tswele pele ntate e re ha o ntso thwe morafo le rona re be re na le morafo mona bana ba rona ba sebetsa. Ke a leboha. Ke a leboha ntate.